Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˍyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, shaˉ g'awˬ tcuh laˇ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ lawˬ le. Teˇ haˉ le le, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le kaꞈ yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, awˬ bon peꞈ laˇ chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon peꞈ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ le, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve le. Nyiˇ maˇ luˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve to kaˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ lawˬ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ htawˇ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, ngaˬ htawˇ ponˬ laˬ htaˇ lehˬ ngaˬ teꞈ chiˉ liꞈ te mehˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Teꞈ chiˉ liꞈ te mehˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ chi hk'e te leh chehˇ tcuh laˇ, kuˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ leh ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ pehꞈ laˇ ve le. Yawˇ awˬ bon te laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve chi chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ lawˬ mehˍ le. Ca dawˇ maˇ g'a lawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ lo yawˇ awˬ bon te laˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha chi ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ k'o, ngaˬ chaw tehˬ chaw na htaˇ k'o lehˬ le, ngaˬ yaꞈ k'aw yawˇ g'a htaˇ k'o lehˬ, ngaˬ liꞈ shiˍ gaˇ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ ka g'a gaˇ jaˇ ve yoˬ. Shu geh k'ai liꞈ hkawˇ ca te gaˇ kaꞈ ca te maˇ g'a le. Haꞈ tehꞈ chi heh jaˇ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw shu geh, shu bon yehˬ, shu bon lawˬ kuiˬ awˬ k'ai leh shu geh bon ca lawˬ k'o, shu liꞈ hkawˇ te laˇ k'o, a lo ngaˬ nyi ma hk'aw lo te g'a gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw mehˆ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve yoˬ le. Ngaˬ te g'a gaˇ jaˇ, shu hk'e le te g'a gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te maˇ g'a le. Oˇ htaˇ lehˬ ngaˬ ciˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Te leh ngaˬ loꞈ juˆ leh, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a sheˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ miˇ awˬ miˇ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ce kuˬ hk'oˆ lo zuhꞈ leh chi hk'e te leh, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ pehꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'aw g'a la ve yoˬ le. G'uiˬsha ve ka miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ maˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, ngaˬ loꞈ juˆ leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ kaꞈ, 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ le, 10 hk'awꞈ hpaˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ โรงพยาบาล hk'aw teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw le. Shiˉ yoˬ lo teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai le. Ngaˬ chi hk'e te kuˬ hk'oˆ zuhꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ geh hto laˬ k'o le, awˬ chawˇ-oˬ le, nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le, nawˬ maˇ naˍ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ te laˇ k'oˆ laˇ le. Yawˇ hui k'o, tiꞈ chehˇ ve ceˇ le, shiˉ yoˬ hk'aw hk'aw htaˇ kaꞈ shiˉ yoˬ hk'aw tiˉ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ 10 hk'awꞈ hpaˇ gaˬ 15 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Shiˉ yoˬ hk'aw teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw sheˍ le. Ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ ve teˇ kaˬ ceh yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ htaꞈ a hk'e le loꞈ joˇ laˇ leh chiˇ baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, yawˇ htaꞈ kaˇ miˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ geh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve lawˬ, ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ ve lawˬ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Ngaˬ lehˬ chaw haiˬ ma lonˉ le. Chaw haiˬ ma lonˉ teꞈ chiˉ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'e liˇ ve chaw htaꞈ, ngaˬ hk'e liˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw g'awˆ haꞈ shaˉ laˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw ngaˬ hk'e liˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'awˆ yehˇ laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chaw yawˇ awˬ bon te laˇ gaˇ ve chi, chaw yawˇ te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ awˬ bon te piˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ te piˇ gaˇ ve chaw lehˬ hk'aw ve teˇ kaꞈ le hk'a hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yawˇ yuˬ yehˇ gaˇ k'o yuˬ yehˇ g'a ve lawˬ le. Chaw loˍ chaw kiˇ, yaꞈ fiˍ yaꞈ maˇ paˍ lonˉ, tzuhˬ dawˬ paˍ shuˉ dawˬ paˍ lonˉ kaꞈ, chaw haiˬ paˍ lonˉ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ gaˇ k'o yuˬ yehˇ ve lawˬ le. Oˇ htaˇ nyi le, Pawˇluꞈ Yoˇhanˬ teˇ hpaˍ, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, ma le, Moˉseˍ meuˇ kaꞈ le, yawˇ hui lehˬ chaw Moˉseˍ kaꞈ tawˇ tsuhꞈ ve yoˬ ce le. Tawˇ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve le. Pawˇluꞈ leh Yoˇhanˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve le. Yawˇ hui ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve htawˇ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve le. Chaw loˍ chaw kiˇ, chaw haꞈ chaw g'awˇ hk'e te teˇ nyi teˇ nyi ka caˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha chi yuˬ yehˇ ve lawˬ le. Maˇ chiˇ baˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui a kaꞈ chi hk'e te leh, chu cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yuˬ yehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ k'o, yawˇ hui cuˇ yiˍ henˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ hui hk'aˇ g'a henˇ a leh g'a ve htaꞈ pa taw leh, maˍ g'a ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'e le lehˬ maˇ henˇ jaw le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ le. Maˇ hpeꞈ maˍ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ lawˬ le. Yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ yehˇ ve lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw maˇ g'aw leh maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, teˇ geh ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ gaˇ, chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ maˇ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ, nawˬ ve tawꞈ la k'oˆ lo ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ yaꞈ meh k'aw meh leh yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ g'a mi la leh, awˬ yanˇ awˬ naˍ riˍ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi yaꞈ mi Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ geh awˬ g'aˇ g'a peꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ mi lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ, yaw maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve awˬ ha hpu, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaꞈ mi k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ ve video chi htaꞈ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yawˇ hui ve naꞈ paw awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a na g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ tawˇ yuˬ g'a tuˬ, awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve kawˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve kawˇ maˬ ka naˆ ehˉ 14 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 14 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ ve laˇ ce. Maˇ heˆ taˍ ce. 15. Awˬ lawn k'o, yawˇ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ bon te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 16. Heˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'aˇ htyiꞈ te ve htaꞈ pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ ce. G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha chaw yawˇ awˬ bon te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ awˬ bon te piˇ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ yawˇ laꞈ k'aˉ hkuiˉ lo hk'aˬ suh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan kaꞈ yawˇ hk'aˬ suh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon maˇ te leh, maˇ ga laˇ k'o, maˇ ha k'aˉ leh maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ kaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha yawˇ awˬ bon te laˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ awˬ bon te laˇ g'a ve lawˬ le. Yawˇ Moˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le le, ngaˬ awˬ bon te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ te piˇ tuˬ yoˬ ce. Te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ awˬ bon te laˇ gaˇ ve chaw le, awˬ bon te laˇ gaˇ ve chaw k'o, chaw loˍ chaw kiˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, liꞈ maˇ shiˍ ve kaꞈ, yawˇ awˬ bon te piˇ gaˇ k'o te piˇ g'a ve lawˬ le. Yaˇ hpeꞈ yaˇ maˇ dawˬ paˍ tzuhˬ dawˬ paˍ shuˉ dawˬ paˍ kaꞈ, yawˇ yuˬ yehˇ gaˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ yehˇ g'aˇ ve lawˬ le. Oˇ saˍ laˍ lonˉ dawˇ teˇ awˍ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yuˬ yehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Oˇ htaˇ nyi le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bawˬ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha maˇ yuˬ yehˇ le. Oˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve Peˍtruˆ heˆ, Yoˇhanˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le, Moˉseˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yawˇ yuˬ yehˇ ve le. Oˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. Peˍtruˆ Yoˇhanˬ kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˇ ca caˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ce, teˇ nyi pun teˇ nyi ca caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ gaˇ ve k'o, awˬ bon piˇ g'a ve lawˬ le. Yawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tcuh taˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi hiˆ gaˇ, ngaˬ hui g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ bon, yawˇ awˬ bon pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ cuˇ caˇ leh maˇ te ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ laˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ, yawˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui te leh maˇ g'a lawˬ le. Yawˇ yuˬ yehˇ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ve lawˬ le. Yawˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, nyi le, hiˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Hiˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ ce le. G'aˇ hteꞈ te leh, g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ ce le. Ngaˬ hui hiˆ gaˇ jaˇ le. Dawˇ nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, yaꞈ maˆ mawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, oˇ saˍ laˍ lonˉ dawˇ teꞈ lonˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui mawˬ gaˇ jaˇ ce le. Yawˇ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, ngaˬ hui hk'e le chaw loˍ chaw kiˇ chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ, chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ hpeꞈ maw laˇ ve cawˬ le. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon te leh maw laˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ yawˇ maw laˇ ve lawˬ le. Yawˇ awˬ bon te gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ te laˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ k'o le, yawˇ hui maˇ mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui liꞈ hpu henˇ a ve, henˇ a ve htaꞈ ceh tiˉ te ve htaꞈ pa taw le, hk'e te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ lo k'o, chaw chi hk'e ve yawˇ hui hteˇ ve cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te leh te ve htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, chaꞈ chiˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hiˆ gaˇ leh g'a ve maˇ heˆ law mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve kaꞈ g'a ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui hpu taˇ taˇ caˍ jaˇ leh, bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ leh, hkawˇ yehˬ te caˍ jaˇ leh, bon maˍ puiˉ jaˇ leh g'a ve kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ca ga piˇ puiˉ jaˇ leh, nyi ma daꞈ jaˇ leh le, shu htaꞈ maˇ ca yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ haˉ chawˇ haˉ paˇ maˇ te, chi maˇ te ve kaꞈ, yawˇ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e ceh hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ hk'e te te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law ve, maˇ cawˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Cho, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 3, ka naˆ ehˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ce le. 24, awˬ hpawˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce. Ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te kaꞈ g'a ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ceh pa taw ceh tiˉ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ bon hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon teꞈ chiˉ maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te ve chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui loˍ ve lehˬ, naˍ baˬ teˇ lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o le, ngaˬ hui chaw, aˬ ma te chehˇ kaꞈ le, yawˇ g'a ve yoˬ le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ awˬ bon te piˇ ve htaꞈ pa taw, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve awˬ yeˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ, nyi ma hk'aw kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ, yawˇ awˬ bon peꞈ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tcuh piˇ gaˇ-oˬ le. Ngaˬ hui leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kaꞈ le, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, geh hk'e te ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ kaꞈ, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ sheˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shaw tsuhˇ baˬ laˇ peuˬ le, yawˇ shaw hpehˇ hk'a laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ la tuˬ yoˬ ce le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ leh ka naˆ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ te chehˇ sheˍ law k'o, oˇ ve lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ sheˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o le, maˇ oˇ paˍ ma te k'o le, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve, oˇ ve nawˬ maˇ te k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ k'o, nawˬ tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve oˇ ve, nawˬ ve nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ loꞈ la-oˬ le. Maˇ te gaˇ-oˬ, chaꞈ naˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ-oˬ le. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te jaw ve k'o, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ, G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve k'o, nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ lawn kaꞈ na kaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ le. Na paw hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh gaˇ-oˬ ve yoˬ le. Chaꞈ naˍ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi gaˇ-oˬ le. Chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Awˬ peˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˇ baˬ taˉ leh awˬ suhˉ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hpiꞈ yaꞈ maˆ dawˬ leh oˇ hk'e te chehˇ ve chaw htawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ yaꞈ hpiꞈ yaꞈ maˆ yeˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi gaˇ-oˬ le. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ leh nawˬ ca viˬ dawˬ, nawˬ ve ca viˬ caˇ ca viˬ dawˬ k'oˆ leh piˇ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'oˆ leh, yaꞈ hpiꞈ yaꞈ maˆ k'awꞈ caˇ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ le. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui venˇbaˆ chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ce, a ciˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leˇ k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ piˇ, teꞈ ve chaw ceh tiˉ yawˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon te laˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ kaꞈ le oˇ htaˇ k'o le, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ dawˇ ve le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ yuˬ yehˇ laˇ hehˉ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ shu hk'e le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ ka maˇ piˇ, G'uiˬsha kaꞈ chiˇ mvuh maˇ puiˉ. Ngaˬ lehˬ chaw kaꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ-oˬ hehˉ dawˇ leh, te a shu yawˇ hk'aˇ loˍ tiˉ te ve yoˬ le. Oˇ htaˇ lehˬ, a shu yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e a htoꞈ ma te kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e te k'o hk'e te gaˇ ve le. Shu oˇ ve te k'o oˇ ve te gaˇ ve, shu juˬ dawˬ k'o ngaˬ kaꞈ juˬ dawˬ gaˇ ve le. Shu a ma te gaˇ kaꞈ, shu a ma te kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Awˬ e awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi maˍ laˇ ve hkawˇ kaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e te yuˬ yehˇ laˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le, shu te chehˇ ve kaꞈ nyi bawˬ jaˇ-oˬ lawˬ le. Shu maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ca yaw laˇ gaˇ kaꞈ, ca yaw laˇ kaꞈ naˍ paw hk'aw kaꞈ maˇ luꞈ gaˇ ve lawˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ baˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ hkiˆ gaˇ-oˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, hk'e le tiˉ te chehˇ k'o leh, nawˬ hui ve co ha chi lehˬ, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, chi hk'e tawˇ g'aˇ tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi k'o nawˬ hui ve co ha teˇ htaiꞈ gaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo maˇ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ, ciˍ geꞈ kuiˬ lo g'a k'ai la puiˉ-a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ le k'ai piˇ loˬ le. Chi baˬ taˉ loˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la lo k'o le, ngaˬ hui dawˇ leh maˇ mi taˍ, maˇ mi g'a mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon peꞈ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a, taˇ k'oˆ chehˇ le. Nawˬ hui liꞈ mehˆ teˇ mehˆ g'aw g'a k'o teˇ mehˆ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi geh, awˬ chawˇ awˬ paˇ geh dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ-a kaꞈ le, liꞈ shiˍ chehˇ-a kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ maˇ piˇ, ngaˬ chi hk'e te maˇ piˇ, taˇ k'oˆ chehˇ lawˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e te, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ceh G'uiˬsha yawˇ teh taˍ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ, yawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh yawˇ geh awˬ chawˇ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ ve lawˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, video chi htaꞈ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.